Central Naga Tribe Council para state sorkar ke tribe sai kena funds allot kuria toh step manile treatment di ase kuishe. CNTC para 25 CNTC MLAs ke etu opor awaz uthabo naparile resign kuribi koi kena challenge kurishe. Tax para sob business aru kam khan te digdari de koi kena Western Sumi Hoho aru Niuland District laga civil society organizations khan para kun bi bitor manu ke tax nadibole faisla luishe. Etu logote district bitor te mudu ahi thaka khan opor bi sabole ase. Pradesh te atta nutun COVID cases olaishe. Etu nutun case toh Dimapur para choita aru Dimapur para duita olaishe. Etu logote ekjon manu laga mot bi hoishe. President-elect Droupadi Murmu toh Monday din oath loi kena office resume kuribole ase. Tai nimite Parliament laga Central Hall te ekta ceremony ekta ayojon kuribole ase. Dunia laga jaga jaga te monkeypox bimar bishi jaldi phela para World Health Organization para global health emergency declare kurishe. WHO para etu bar etu bimar opor alarm dhalishe. Sob manu ke Nagaland TV laga news Now te swagat kuri ase. Ami Yohana Muri aru etia ami khan news details para sabo. Central Naga Tribe Council para Saturday din state sorkar opor khushi napa janaishe. CNTC para state sorkar ke tribe sai kena funds allot kura toh step motherly treatment di ase kuishe. Press release ekta te CNTC para 25 CNTC MLAs ke etu opor awaz nauthabo koile resign kuribi koi kena challenge kurishe. MLA khan tu public karne, public para inika mamla opor awaz uthabo karne elect kura nimite ase. Hoilebi public karne khara kuribo naparile resign kuribole janaishe. Central Council para Chief Minister ke funds khan review kuri kena sob district ke iki funds allot kuribole janaishe. Aru Niuland District laga civil society organizations khan Saturday din kunba resolutions pass kurishe. WSH aru CSOs khan para developmental problems, Naga political groups khan para tax lua, land allotment aru district te mudu aru drugs ghusi thaka etu khan opor kunba faisla luishe. Meeting te Niuland District GPs Association, Niuland Area Citizens Forum, Niuland Development Council, Niuland Area GPs Association, Niuland Area Totimi Hoho aru Niuland Area Students Union khan para hissa luishe. House para kunbi underground ke tax nadibole laga faisla uthaishe. Kile mane tax para sob business aru kam khan te digdari de kuishe. Development toh sob manu nimite hoa nimite land donors khan ke bi sorkar logote eku compensation mang nakuribole janaishe. Students Union, Totimi Hoho and Citizen Forum of Niuland ke district bitor mudu ahi thaka khan ke check kuribole assign kurishe. Hoho para Niuland jaga laga entrepreneurs aru business firms khan ke bhui nakhai kena invest kuribole janaishe. Pradesh te Saturday din atta nutun COVID positive cases olaishe. Itu nutun case te Kohima para choita aru Dimapur para duita olaishe. Itu logote ekjon manu laga mot bi hoishe aru itu loi kena mot hua case to 761 te uthishe. Etia Pradesh te active case to 90 te uthishe aru cumulative case load to 35,683 te khara ase. Pradesh te Saturday din atta notun COVID positive case olaise. Etu notun case to Kohima para choita aro Dimapur para duita olaise. Etu logote ekjon manu laga mot bi hoise aro etu loi kena mot hua case to 761 te uthise. Etia Pradesh te active case to 90 te uthise aro cumulative case load to 35,683 te khara ase. Public sector undertaking aro desh laga sobse dangor crude oil aro natural gas company Maharatna Oil and Natural Gas Company to Assam aro Nagaland laga disputed area belt te kam chuli ase. Etu nimite MP Tokheho Yepthomi para query ekta dishe Minister of State, Union Ministry of Petroleum and Natural Gas Rameshwar Teli ke. Teli para janaishe Assam aro Nagaland boundary dispute thaka nimite kunba jaga te to DAB goi kena mark kuri kena ase hoile bi ONGC para atta fields DAB jaga te cholai ase. Yepthomi para ministry ke details mangishe. Details khan to hoile tel kiman quantity olaishe, crude oil alag laga refineries ke supply kuria opor aro 5 saal te kiman oil royalty pay kurishe per annum. Corporation para kuishe 644.55 thousand metric tons produce kurishe 5 saal bitor te aro crude oil laga total royalty to rupees 9,903.62 crore pay kurishe. Chuli thaka inter department badminton competition to Sunday din samapt hoise. Etu tournament to Nagaland Legislative Assembly Multipurpose Hall te ayojon kurishe. Joa saal para etu tournament shuru hoise aro etia to hodai saal hobole ase. Etu 2 din event te Ministry of Higher and Technical Education Temjen Imna Along para chief guest thakishe aro MLA Vikheho Swu para guest of honor thakishe. Etu tournament te charta categories thakishe, Engineer Vipulu aro Imolong Jamir para men's double jitishe and women's double to Debahuti Lahun aro Angel para jitishe. Men's double 50 plus winner to Temjen So aro Wati thakishe. Aro etu logote Manoj Kumar aro Uma Tamang para men's double winner thakishe. Royal Academy para Next Education logote milikena Saturday din Europa Inn Dimapur te students khan nimite awareness program rakhishe. Program laga theme to Name Your Career thakishe. Program te special guest to pediatrician and neonatologist Dr. Akam Tushi, orthopedic Dr. Rakolibi Khate thakishe. Choose Your Career laga opor te motivational speaker Kolkata Somrita Sen para kotha patishe. International Career Counseling Kolkata N.A. Harish para international students opor te kotha patishe aru Royal Representative Dimapur Shubham Poddar para focus on CUET aru NEET laga opor te jankari dishe. Itu logote kotha patia samay janaishe itu program to students khan nimite ekta interactive aru informative program thakishe. Next Education para students khan ke ekta platform te ahibole laga rasta dikhaishe aru itu platform te students khan ke bhal rasta aru future dekhabole laga thakia janaishe. Itu platform para students khan tai khan ki rasta chunibo lage itu khan opor te kotha patibole moka dia laga ase koi kena Somrita Sen para janaishe. Okay, so ma'am, can you please tell us something about today's program? Can you give us some few points or highlights? Okay, so today's program was basically a very interactive and informative program for students. So Next Academy has really helped these students to come together in one platform, and there are students, students' parents, there are experts from the field who can help them do the counseling and choose the career that they want to choose. So it was a brilliant platform with experts. They gave their ideas, the students had questions they asked. So yeah, it was just a very good platform for the students to kind of interact with people who Noklak Shamator Battalion Assam Rifles para Saturday din Noklak Town te Agnipath and Armed Forces Aspirants laga pre-medical examination rakhishe. Noklak District laga Agnipath Aspirants ke CMO Dr. Jacob para Assam Rifle Noklak Town Campus te examine kurishe. Itu medical examination te aspirants khan ke ENT, eye, dental, surgical aro alag medical classes cases opor te examine kurishe aro cubitus valgus, genu varum, genu valgum, skin laga bimar aro tattoo khan laga te emphasize lagai kena examine kurishe. Itu medical drive para aspirants khan laga confidence aro morale barai dishe. Medical screening te CMO Assam Rifles para endurance, stamina, fitness aro healthy lifestyle laga opor te aspirants khan ke guide kurishe. Itu ekla nohoi kena CMO para bi aro bimari para bachi kena thakibole laga opor te bi kotha patishe. Itu medical screening te Noklak laga students aro youths khan bishi shiksha aro Assam Rifles aro medical team khan laga bhal kam toh Noklak laga youth leaders para mon khushi janaishe. Amar Noklak public sipai free ba medical sipai lobole karne medical treatment kuri dia tu apni para loi kene amar Noklak public sipai free ba medical sipai lobole karne medical treatment kuri dia tu bishi khushi paise. Aro eneka sipai phurti kuribole tu hodai apni laga protein Assam Rifle khan para eneka kuri dia tu bishi khushi paise. Aro bi thik prai apni medical treatment free para loi dia karne apni ke bishi thank you koi ase, sir. 28 aro 29 te Naga Solidarity Walk ayojon kuribo thaka ke pura modot dibo kuishe. Global Naga Forum para One People, One Destiny laga theme bitor te itu walk ayojon kuribole ase. PNU President Delord Pao kuishe tai khan toh itu inclusivity non-partisan movement ke swagat kuri ase. Aro itu logote kuishe itu Solidarity Walk toh sob Naga manu karne ekta wake up call hobo lage. Itu opor PNU para dunia te thaka sob manu ke ahi kena itu kam, itu bhal kadam te hissa lobi koi kena binti kurishe. Para recognition pa nimite Saturday din ekta program ayojon kurishe RCC Higher Secondary School Ground, Dimapur te. Dedication program laga chief guest toh Dimapur EAC Nukshi Matong thakishe. Chief guest para tai laga speech te homoi Lakeview Colony manu khan ke congratulate kurishe aro colony te ghas plant kuri kena thaka nimite special guest para bishi khushi paishe. Special guest para global warming opor bi kotha kurishe aro sob manu ke mindful hoi kena ghas khan plant kuribole, power save kuribole aro single use plastic khan opor bi kotha kurishe. Colony chairman para janaishe Lakeview Colony toh 1975 te establish kurishe koi kena aro tai khan colony pabo nimite first toh 2009 te apply kurishe hoile bi former chairman muri jai kena aro 2019 te application brought up kurishe hoile bi pandemic nimite delay hoishe. Chairman para administrative ke dhanyavad dishe recognition nimite. Yate Dimapur te last year ahise, aro last year para itu cleanest colony competition under Dimapur Municipal Council, itu laga te ami convener ase. Aro last year itu sal bi ami itu luina birai ase. Itu laga theme tu ki ase hoile tu Better Dimapur. Dimapur bhal hobo karne, ene hoina itu theme tu ase. Apuni khan najani na thakibo hoile bi moikhan every Sunday, every colony, sob colony visit kurina birai. Itu time te kuntu colony thik kuri ase, nokuri ase, itu lukai lukai na sai, apuni khan najanibo hoile bi sai ase moikhan. Eneka ase. To, itu cleanest colony te last year Lakeview Colony tu overall te smallest colony category te first paise. Duita colony, duita category ase colony te. Ekta big colony aro ekta small colony ena koi. Small colony laga te Lake View 1 first paise. Cash prize of 1 lakh dise tahan ke. Itu kile dise? Colony bhal hoa para, sapa hoa para, Lake View colony khan itu paise. Itu para ami bishi khushi pai itu colony ke, aro hodai appreciate kora colony tu itu colony ekta ase. Itu sal bi last week ami khan itu colony lokai lokai na sai na biraise de. Ama khan bishi khushi paise, bishi sal para itu recognition nimite ama khan prarthana kuri thakise. 2009 itu ama khan laga former chairman aro council member khan para itu apply kurise. Hoile bi unfortunately itu ama khan interest kura manu tu expire hoi jaise. To itu piche te ama khan itu process kuribo kuri na bhabana kuri na 2019 te itu application put up kurise DC office te. To pandemic para he ama khan itu kam tu kuribole para nai, hoile bi ama khan 2022 te, this year, itu ama khan application tu put up kuri kena bishi khushi paise, administration khan logot bi bishi khushi janai dia ase. Itu ama khan ke Dimapur bitor te ekta colony ase kuri kena ama khan ke itu recognition dise. Itu colony tu hoile tu 1975 te establish kura laga ase, aro etia he ama khan recognition paise. Etia paile bi ama khan agi jabo kuri. Assam te flood para olop aram pa samay aro Japanese encephalitis bimar olai kena bhitor aro bhoi phelai ase. Jua 24 ghanta majore 15 nutun JE cases olaise Assam te. Itu logote Biswanath district para BBI ekjun laga mot hoise. Etia itu loi kena mot hua case to 38 te uthise. Assam te July moina te etia tak sob milai kena 251 JE cases olai kena ase. Itu opor State Health Department para sob district administrators aro health officials khan ke itu bimar khilaf larai kuribo nimite ki kadam uthabo, itu khan uthabo lage koise aro uthabi koise aro sob manu ke hoshiar thaki kena nijor laga gao bhal para suraksha kuribi koi kena janaise. Assam te flood para olop aram pa samay aro Japanese encephalitis bimar olai kena bhoi phelai ase. Jua 24 ghanta majore 15 nutun JE case olaise aro Assam te. Itu logote Biswanath district para BBI ekjun laga mot hoise. Etia itu loi kena mot hua case to 38 te uthise. Assam te July moina te etia tak sob milai kena 251 JE cases olai kena ase. Itu opor State Health Department para sob district administrations aro health officials khan ke itu bimar khilaf larai kuribo nimite ki kadam uthabo lage, uthabi koise aro sob manu ke hoshiar thaki kena nijor laga gao hohai rakhibi koise. Assam Governor Jagdish Mukhi para Barak Valley te Barak Bhuban Wildlife Sanctuary banabole propose kuria te approve kurishe. Barak Bhuban Wildlife Sanctuary to 320 square kilometer hobo aru Barak Nodi aru Sonai Nodi laga majore thakibo kuishe. Governor Mukhi para section of Wildlife Protection Act 1972 para loi kena jaga to Barak Bhuban Wildlife Sanctuary kuribole bishi khushi hoi kena ase koi kena janaise. Mukhi para Deputy Commissioner Cachar Silchar te appoint kuri kena kwa jaga te kun hoile bi kwa thaka jaga te mati ase na nai itu jankari lobole appoint kuri kena ase. Barak Bhuban Sanctuary kuribole jaga te slow loris, pig-tailed macaque, stump-tailed macaque, Assamese macaque, crested langur, Phayre's leaf monkey aru Havelock gibbon thake aru king cobra laga ekta bishi important habitat ase kuishe. Outgoing President Ramnath Kovind aji desh ke address kuribole ase office charia laga eve homoi te. President Kovind laga address All India Radio te aru Doordarshan laga sob channel TV te broadcast kuribole ase. Droupadi Murmu para jabole thaka President Ramnath Kovind laga jabole ase opposition presidential candidate Yashwant Sinha ke harai kena. Murmu Monday te Central Hall of Parliament para oath lobole ase. President-elect Droupadi Murmu to Monday din office assume kuribole ase. Tai nimite Parliament laga Central Hall te ceremony hobole ase. Etu ceremony te Prime Minister Narendra Modi, Rajya Sabha Chairman M Venkaiah Naidu, Lok Sabha Speaker Om Birla, Chief Justice of India N V Ramana logote State Governors, Chief Minister, MP khan sob shamil hobo. Murmu to Ramana laga osor para shapath lobole ase aru etu piche te 21 gun salute bi hobo. Congress President Sonia Gandhi to duibar nimite Enforcement Directorate laga osor jabole ase. July 26 te tai to National Herald case laga mamla te ED osor jabo. Duibar July 21 te first round thakishe. ED para tai ke money laundering case te huda hudi kurishe. Union Defence Minister Rajnath Singh Sunday te Jammu aru Kashmir te jai ase Kargil Vijay Diwas ceremony commemorate kuribole. Rajnath Singh RSS General Secretary hissa lobole jai ase Jammu aru Kashmir University osor te Gulshan Ground gathering te address kuribo karne. Kargil Vijay Diwas to hodai sal July 26 te manai aru puila sal nishina 23rd Kargil Vijay Diwas nimite tayari kuri ase Kargil War Memorial te rakhibole. Kargil War Memorial tinta nimite manai ase, kisim kisim programs bi thakishe. Program te army aru civil administrator, dignitaries, gallantry awardees aru awardees laga khandan para attend kure. Monkeypox laga bimar bishi jaldi spread hua ja para World Health Organization para global health emergency sobse ucha level laga alert declare kurishe. WHO para public health emergency of international concern label kura to bimar laga opor alarm ruki kuri kena ekta coordinated international response banabo nimite aru vaccines treatment te eki logote mili kena funding bi banabo koi kena thaka laga ase. Police para Saturday te choita bacha ke rescue kurishe BJP Meghalaya Vice President Bernard N Marak laga farmhouse para. Police para tip off ekta te militant turned politician Marak laga farmhouse te jai kena raid marishe aro raid te police para charta mota aro duita maiki ke bachaishe aro 73 manu ke arrest kurishe. Rescue kura bacha khan ke ekta biya aro andhera room te rakhi kena paishe. Etia bacha khan ke District Child Protection laga kabza te dishe aro staff aro safe custody aro ASHA laga hisab te action lobole ase. Raid te 27 gari, atta two wheelers, 400 nishina daru, 500 opor condoms, cross bras aru arrows dhurishe. Property laga manager, caretaker aru tinta staffs ke bi arrest kurishe aru IPC laga sections para aru Immoral Trafficking Prevention Act 1956 bitor te case register kurishe. BJP leader Marak para tai laga farmhouse te raid kuria opor eku biya kam kuria nohoi kuishe aru itu toh CM para tai laga image badnam kuribole aru political vendetta thaka para kuri ase koi kena allege kurishe. Javelin thrower Neeraj Chopra tu desh laga puila silver medal jitishe. World Athletic Championship itihas te Chopra tu 88.13 meters throw loi kena WAC laga men's javelin throw te second ahishe aru desh nimite silver medal jitishe. Neeraj tu ex long jumper Anju Bobby George piche te second Indian ase WAC laga medal jitibole. Etia ami khan aji la weather report sai lobo. Aji la weather report to Dimapur, Kohima, Mokokchung, Tuensang, Mon, Wokha sob te pani giribole ase aru Dimapur to aji 30 temperature tak uthi kena 25 tak giribo. Kohima te to 23 uthi kena 19 tak giribo. Mokokchung 24 by 20 te thakibo. Tuensang te 24 by 20, Wokha te to 28 uthi kena 24 tak giribole ase. Mon te to 28 by 24. Kiphire, Phek, Longleng, Zunheboto, Peren, Noklak sob te bi aji bi pani giribole ase. Kiphire te to 26 by 21, Phek te to 26 degree by 21 degree, Longleng te 24 by 21, Zunheboto te to 19 giri kena 15 tak giribole ase. Peren te 26 by 22, Noklak to 28 by 23. News now to yate para khatam hoi ja ase. Etu nishina updates karne sai thakibi Nagaland TV.